Kama kuli manih salamo ko? Ndak ado mah nampak dek awak doh. Patang awak ka apo? Ka pasa. La, la, la. Itu kuli manih. Jo nyek pabrik yo. Ah, manginyam jo salero nyo ka. Buah-buahan, bakandak paja ko bali duit di pasa. Tu taruih yo puta kamari, bali ba nampak awak inyiak pabrik di simpang. Ha. Awak sapo, entah nampak awak tu indak, awak lansuang je awak ka rumah leh. Oh, nak nampak dek inyiak batang tu yo. Awak indak. Eh, Rang Lapeh. Apo kaba Rang Lapeh? Inyiak pabrik, ado kaba mari lah di siko duduak. Oh, oke. Ah, apo tu? Urang Padang maelo rantai. Ah, batua. Maelo ka tapi muaro. Batua. Sajak kaciak badan mangasai nyo. Ah, iyo. Lah gadang sansaro pulo. Ah, iyo lah, man. Ah, ambo pantun ado. Ha, apo tu? Timang lado-lado, ha? Lado makan jo salak. Iyo. Sajak Rang Lapeh tibo, ha? Lah ado kawan untuak bagalak. Sabalun galeh ka dikambang, sabalun rokok ka diagiah, ayo gak bawa mota ka suanta dulu. Jikok ka pai ka Baniangi, ha, urang mambukak labuah baru. Padiah. Iyo. Pado mancari ka nan lain, eloklah nan usang awak pabaru. Bati doh. Kok model itu, ambo lah mambaleh leh. Ha, iyo baleh. Cak ayo Rang Lapeh mambaleh lah, ambo lah manyarah. Dak tadi ukok dak ado dapek batang juo dah. Duo tigo kuciang balari. Ha. Iyo, batua. Nan katigo kuciang juo. Iyo. Nan kaampek tu kuciang yo. Dapek dah. Bilang ni kalau dapek, bilang lah. Lah, samo lah, Wak. Samo aja yang ini kudian lah.